na ba? Oo. Hindi pa eh. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Wow! Oh! Uy, ikaw dalawa pa yung sa'yo. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Uy, dalawa pa yung sa'yo. Antuan. Nakamot yung isa. Nakamot sa puwet. Tanggal na O, isa. Dalawa yan. Isa na lang, Nakamot 1, 2, ko, 1. isa. Hasmin, ikaw 1, na. 2, 1, 2, 1. Oh, taka na meron. talaga ako. Kay si Gian, taas. Taas ako. Ikaw na, Smith. Uy, dalawa yan eh. Duga mo naman. Hindi na nga ako nanalo kanina. 1, 2, 1, 2, 1, 2, Others mo na eh. 3. Ayun. Game. 1, 2, 1, 2, 4. Dami. Oh, walang iyak. 1, 2, 1, 2, 4. Oh, 4. Kami lang nagtaas. Ay, sa amin baba mo kasi dito yan. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 0. Nagalit ka. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 4. Walang iyak. 1, 2, 1, 2, 0. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 5. 1, 2, 5. Grade mo ba yung kasi Rodriguez? 1, 2, 2, 2, 5. Uy, hindi ko nabilang. 5 yun ah. Wala. Hoy! Wala nagtaas. Hoy, ulo mo dyan. 1, 2, 5. Abeno. Pagbaba niya. 1, 2, 1, 2, 3. 3 naman ah. 4, apat. Pangapat Ah, ikaw ba? 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 2. Duga niya eh. 1, 2, 1, 2, 4. O, lagi kang 1 to 1 to 4. 1 ka lang naman lagi. Ano yung sa'yo? Nakita tumaas na tsaka. 1, 1. Bakla rin sa akin. Pag ganyan no? 1, 2, 1, 2. Tumaas. Ganun no? Naging bulate yun. Game na, game. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 4. 5. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 2. Duga mo sa 1 to 1 to 4 na naman din si Jasmine. 1, 2, 1, 2, 1. Kung yung kailan 4 naman. 1, 2, 1, 2, 0. 1, 2, 1, 2, 0. Tirasin mo kayo. Dalawa pa tinaas. 1, 2, 1, 2, 0. Probability na manalo ko. Wala kang probability. Negative 500%. Oh, go! Tamsing sa'yo. Ilan na ba? Go na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 2. Parang ikaw yung 1 to 1 to 0, tapos siya nagtaas. Kasi maduga dyan eh. Ala. Pag nararamdaman ko. 1, 2, 1, 2, 2. Daya. 1, 2, 1, 2, 3. Oh! 1, 2, 1, 2, 4. What the fuck? 1, 2, 1, 2, 4. Ilan yung 4 Tanggal, yun? tama, tama. Bakit? 5 sila eh. 5 yun. Eh, tanggal naman to talaga eh. Oo nga. Siya. 5 si Adam. Bakit ilan ba yung sa akin? Isa, dalawa. Ikaw na, Dams. Magkabili mo dito chance. Sali yan. Parang ganyan. Ah, mahirap to. Min, mahirap. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 4. 1, 2, 1, 2, 6. Excited. Wala pa si Eh, Lumapit ka nga parang hindi ka nakasali. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2. Nagto naman. 1, 2, 1, 2, 3. late to lagi. Duga Uy, nito. naku, late. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 2. Tanggal na. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 4. 1, 2, 1, 2, 2. Oo, duga talaga. Ay, 1, 2, 1, 2, 1. sabay tayo. Uy, ako ba? Wala pa si Yasmin pa. Hoy, yung dalawa mong kamay, Dams. Chima-chemo to lagi. Pag pinag-uusap, matuwan-tuwan.
Nag-uusap. Ang problema si Yasmin pa. Minsan naman, 1 to 1 to 0. Nagtatas. Oh, go! Hindi ka naman nakaayos eh. 1 to 1 to 1. 1-1-2. Wala nakata. 1-1-1. 1 to 1 to 2. 1 to 1 to 2. 1 to 1 to 2. Ah, tanggal na. 1-1-1! Wala pa. Wala ako na. Hindi. Matawa pa, duga nito eh. Oo nga. Duga mo. Dapat na. Medyas na naman. 1-1-2. 1 to 1 to 2. Isa na lang. Sabi yan, 1 to 1. 1-1-1. Wala nga siya tinaas eh. 1 to 1 to 1. Wala, meron. Nakaganon yun. Ulit, wala pa. Wala pa. 1, 2, 3, go. 1-1-2. Chocolate. Hindi pa ako nakatingin. Ulit yun sa ulit. Oy, ulit na, ulit. Ulit. I nominate something kaya. I close the nomination. Tanggal ka. Hindi ka. Ano mo? Ikaw na tayo, bala ka. Ulit na, ulit. Go, 1, 2, 3, go. 1-1-1. 1-1-2. 1 to 1 to 1. Oh, tanggal na. Sam. 1-1-1. Ah, talo si Norben. Hoy! Hoy, Norben, lakad ka doon ang kumikendeng. Pa yan. Bakit si Adam hindi? Hala, exist nga yan. Oh, sige, babatukan na, ha. Oy, dali na. Babatayin natin siya ng mga medyas na. Oh, go. Dali na. Norben, sports na. Yung consequence ko, tapos ikaw hindi. Sige na, kasi una pa lang yon. Dali na, go. Practice pa lang yun, Bin. Baka ba naman? Norben! Walang video ah. Oo, hanggang dito lang to. Tingnan mo, 7 minutes na nga to eh. 51 seconds na lang. Dali, go! Sa ano? Hoy, what you hear, what you live, when you live. When you live sa torch. Ay na, wet dreams na. Dali na, go! Wet dreams, wet. Uy! Ano ba? O sige, game na. Kumikembot, ha? Kumikembot! Hoy, pagbalik kumikembot, ha? Hindi gumigewa, kumikembo. Hindi gumigewa. Tara, yawan na.